Dwi'n falch iawn i glywed y newyddion am dderbyn y medal. Mae'n fraint anhygoel bod fy ymchwil yn derbyn y cydnabyddiaeth hyn. Felly dwi wir yn falch ac yn ddiolchgar i'r rheinidd wedi fy enwebu i. Felly mae'r maes dysgu Cymraeg oedolion yn un dwi wedi bod yn gweithio arni am dros 6 blynedd, wel mwy na hynny fi'n credu. Ac felly dechreuodd fel prosiect yn y gymuned, ond mae wedi datblygu nawr yn waith academaidd, yn edrych ar goblygiadau dysgu Cymraeg ar Gymru, y gymuned, a hefyd ar cwestiynau megis dinasyddiaeth ac amlddewellianedd a beth mae hynny'n golygu yng Nghymru. Ac yn herio i'r cwestiynau am hunaniaeth a beth yw ei berthyn yng Nghymru yn ychwanegol neu wrth gwrs yn erbyn y syniad o ddinasyddiaeth Prydeinig. A felly mae lot o gwestiynau heriol a dwi'n falch i weld bod yna gwaith wedi digwydd ar lefel dysgu Cymraeg oedolion yma, dosbarthiadau wrthi nawr. Ac hefyd mae yna rhyw fath o drafodaeth ar lefelau polisi addysg hefyd, ar sut i gynyddu y darpariaeth hyn yn y dyfodol, a pa fath o ddarpariaeth fydde hynny hefyd i ba fath o grwpiau o bobl. Ac wrth gwrs y cwestiwn mawr yw beth yw i berthyn i Gymru heddiw, beth yw rôl swyddogaeth y Gymraeg, ydy'r Gymraeg yn gallu cyfoethogi bywydau mewnfudwyr